Tuaj saib tsis zoo tswb cov puv luj na, muaj ib tug neeg siab phem muab rho tas na, tsob no los rho na. Rho tas tej no, tej no dawb vog no na. Kab no rau nrad yeej qaug tag li no. Thiab cov txiv muab dam muaj ob peb lub pov tseg, cov txiv uas twb yuav zoo noj na. Thaij rau nej sawv daws saib, hnub seb puas muaj lus tham li cas. Yog tham lus no los kom nej thiaj paub tias cov puv luj yog muab xiam li cas rau cas no na. Li no na, muab rho lub npaug lub npaug lub npaug li tus no na, muab rho li tus no, rho li no tas li na. Li no tag li na, tej no na, muab dam li no, muab rho li cov no na. Tej no los yog tib si na. Kab no rau nrad los nws muab tuam zoo li tus tsob no tas hu thiab, zoo li cov no. Kab no rau nrad na, cov dawb vog dawb vog ntxeev no ces tuam tag nrho. Cov puv luj nws muab los ces tau li no na, los ib yam no ces muab pov tseg rau pem teb no. Ces muab rho dawb vog li no. Tej no los muab tuam rho chua ces nws ua no ntxeev tas li no li tej no. Tej no los rau kab tom no, los rau kab no rau nrad heev li tiag. Ces muab ib nrab rho cuam pov tseg rau hauv no na. Cov hauv no na, cov hauv no muaj li xya tsib rau tsob, cov hauv no. Tus tswv ces yog tus no kiag no, txiv Zoo Tswb ntag na. Tej no ces muab ua li no na. Kab pem no los ib yam no thiab. Li cov no na. Cov rho npaug koj ces tsis zoo li. Nws cov, tab sis cov rho npaug no mas nws tseem yuav hlav, ho cov muab rho hlo ces nws tsis laij. Kab heev rho ua heev ces kab no na. Kab no ces rho ntau ua tag nrho cov puv luj los yog na. Kab no rau hauv los rau kab tsab tom no mus, ces yeej tag nrho puv luj ho dua cov mas tseem qhov tsob qhov tsob xwb. Kab no ces yeej tag nrho los yog, tsuav muaj ob peb tsob lawm xwb. Yog rau kab nram no, peb Hmoob mas tos txog qhov twg los pheej tsuas hnov Hmoob ua plaub rau Hmoob xwb los Hmoob yeej lim hiam tshaj plaws li na. Tej puv luj no tsim nyog yuav ua li no, yuav chim npaum li cas los hais rau tus tswv xwb, yuav ua li cas los yuav tsis zoo siab los kawg hais tus tswv sib foob xwb. Tej puv luj no tsis lam muab coj los mus ua cuag li no mas cuag puv luj txawj nrog yus hais lus li thiab na. Peb Hmoob mas tsis txawj sib hlub li, ua qhov twg los qhov twg tsis zoo los tseem mus ua tib qees thiab, luag twb twb paub los tseem ua tib qees thiab no ces thiaj pheej muaj plaub muaj ntug tas niaj tas xyoo tas txhiab tas tis li tsis muaj qhov yuav xaus li na. Peb Hmoob mas yeej ib txwm coj tus xeeb ceem phem phem li no na. Tseg kiag na peb cov Hmoob na, txoj kev siab phem no lim hiam na. Nws ua li no koj paub nws tsis ua thiab ne. Koj ua li kuv, koj yog pom tus nws ua no mas koj paub ua thiab los, nws ho tsis tuaj ua ntxiv thiab ne. Peb yeej tsis tshua tuaj ntag. Thaum ub tsaib no mas kuv tuaj ib nreg ib npag tej no nej yeej tsis tau puv luj. Tej no yeej yog hav zoov nyuj ib yam ntawd ne yom, nej nyuam qhuav muab nthua tas ne yom. Cov nej los saib li no cov phooj ywg na, nej tus twg muaj lub siab phem no ces thov tso tseg na, lub siab phem lim hiam li no na. Thov tso tseg peb Hmoob thiaj li muaj teb muaj chaw na. Ho yog muaj twg lub siab tseem phem lim hiam li no thiab ces yeej tsis muaj teb muaj chaw nrog nyob, yeej nrog tus twg nyob los yeej tsis haum li na. Tej puv luj no tsis tsim nyog yuav muab ua li no na. Seb tom ntej no puas Hais li laib li cas na cov phooj ywg na, mam li qhia rau nej paub na. Nyob nej los saib li no xwb na.